IFM News Police Report. Nakatutok pa yan na po itibiyang ti Philippine National Police. Kaya tata umunang aldaw at panagkampanya. Dagiti aga pa idasig. Datilin niya tayong orad ni Idol Dennis. Good morning. Kumusta ti probinsya tayo, Idol Dennis? Please come in. Yes, good morning, Idol Joanne. Nakalarton ti PNP itiretong aldaw kas opisyal nga panangrugi iti panagkampanya dagitay lokal kandidato dating nga inna pagdatget iti PNP nga paidat seguridad dagiti kandidato nga mangrugin nga aga ka kampanya kari barangay iti entero nga probinsya ti Ilocos Norte. So far awan iti nakana nga paspasama kasimunan ngayon baga iti INPPO gabuto naka green category iti entero nga probinsya ti Ilocos Norte iti reto nga election na period ngamno pe kasta nakalas dulataan niya mga oras sabi ko sa kanti seguridad deti kandidato nga mangrugin nga agpasyar ag kampanya itatang aldaw Idol Joan naman tayo nga dadagitay motorcade nga maiwayat umuna ni Mayor Michael Kion aga turong ijaya Metro Labas a kick-off nga ag motorcade nga ag Pasando Tlawag City. Iti biyang ti Team Marcos Met direto'y proclamation rally iti sangwan ti Provincial Capital into no Malem wano into no Rabi. Kastamet dagiti nagdumang ili iti probinsya ti Ilocos Norte at damit iti agmisa ada iti ag motorcade ada simple nga mapan ag kampanya amin digitoy bantayan iti PNP para panang iti nataltalged ken taltal na nga panangrugin di panagkampanya dagiti kandidato at damit kan dagiti campaign jingles sa floats mo sa rin dagiti kandidato nga nakasaganan idi pa Radi Idol Joan ket ekspektaran tayo nga makaringgol man ti aglawlaw iti ratingal daw kas panangrugi iti panagkampanyan dagiti kandidato aburi dagiti kalman nga napan nagiplastar dagiti osarenda nga campaign jingles dagiti owner type jeep pick up truck nga osarenda nga pagkampanya iti ratingal lo sa padaan Idol Joan ti ikaw amin dagiti tatangal daw iti first day of campaigning iti local candidates iti probinsya ti Ilocos Norte. So iti agdama ti biyang iti PNP ket ready dan ti di perabi sinaga saganandan itatangal daw gabot ekspektaran tayo nga adon iti rumar amapan ag kampanya Idol Joan. Iti sagaling nga bangir adamad dati naladingit adamag gapo ti pupusay iti Comelec officer iti PD Ilocos Norte iti pinamisangal daw bayad iti programa iti Peace Covenant signing iti PD Ilocos Norte nabigdig dati biktima nga ni Jody Adriano na agtama ti 50 inem residente ti Barangay 4 San Guillermo iti Lawag City ni Adriano iti manariman di panagsarita na sangwan may kandidato idinta nagulaw natumba nga naawanan iti poot. Imunang taray iti Pidig District Hospital ng transfer iti Grasma ng deklara deto nga dead on arrival. Second iti PNP iti biktima ket at sagabay iti sakit nga hypertension nga sumit iti nakatena bali heart attack dati cause of death na basar iti report manipod iti provincial hospital with attending physician nga nang tamingking kuana myocardial infarction ti cause of death ti Jody Adriano manipod ti Comelec PD Ilocos Norte maridingit naman iti kaming iti PNP ken iti Comelec kabut may sa nakadwada iti pimusay sakbay pa iti opisyal panagkampanya dagitay kandidato. Damag palang manipod iti PNP Idol Dennis Gabriel Alitio Tatak Aramen. Idol Dennis? Yes, Idol Joan. Kabaylan ba ti Philippine National Police dati activity ng sasarono itata awan ba ti augmented force? Well, kayang-kaya da Idol Joan tagon at tagapo ta green category ket nga suwan natalat iti probinsya awan ti gapunan nga agnayon da pa iti persar kano Idol Joan. So awan digiti nayonen nga law enforcement agency ti langin biyang ti PNP ti agbantay kadagiti gundaway.
PNP iti mang tadili na kental na kadito kung daway kapag siya iti kabadangan iti kumalek ay Idol Joan nga mga katong palpili na kental na iti reto'y election period. Deto'y kinabara ti tiyempo na kastamit deto'y politika Idol Dennis. Ginggana dahil nga tati agrabrabi deto'y itata mo na nga aldaw. Adda digitay malam iti pa nagkampanya na adda digitay masapa akanya dapat schedule Idol Joan so no makita da nga napulot sanda kanu makirisko iti biag da sa dati waro din ket nakabarbara panyampo na Idol Joan adda digitay mamakimisa adda digitay ang motor kita masapa into madamdama ijelapas at dapat digitay agsusuran house kada digitay pagtengan Idol Joan. Isong oras niran na deti pa nakapusay iti Comelec officer dita nga iliti pidig ket kastoy pa nga eleksyon sinong oras din ti sumukat wenno dapat ti mang take over ka deti pinanawan na itat nga posisyon. Sante pa naman sino iti mang take over ng adulatamit no kun iti in rank nga sumaruno nga mangibagi iti may nga lugar no pumusay wenno iti pakapayan iti may nga Comelec officer Idol Joan. Sa bagay pidig ko na tayo kat awan samot dagiti aglalaban unay dita Idol Dennis. When Idol Joan peaceful iti agdama ko ng PNP so na italo na ibaba iti kategorya nga green category kita nga sawen natal na normal iti sitwasyon iti probinsya ti Ilocos Norte. Nakasagana nga tamot lang nga dagiti agpaydasig Idol Dennis nakaturog da nga ta. Well, edi nabayagdan nakasagana Idol Joan adami dagiti gadanag adal na dagiti nabuslon iti pirak na adami dagiti mayan anay adami dagiti medyo tago na tayon activity paid gapot kina gasto iti panagkampanya o panagkandidato Idol Joan no pa ibilang tayo lokal bakit talagang gusto ko lata siyempre iti posters mo tarpaulin plus dati panwaldo kadagitay kadwa nga kampanya siyempre ado it expenses iti may nga kandidato Idol Joan. Kano ti end na no ka dati kampanya Idol Dennis manong aldaw? Well, intulo just dati last day of campaigning Idol Joan kasi 12 sa DJ ko 11 ano kayo 11 or 10 dati last day of campaigning Idol Joan 40 days iti nilatang nga panagkampanya dagiti kandidato. Nawatiwat madetan nga aldaw Idol Dennis apno no mangi lako mangi presentar kadagiti bagbagi wano nagapuanan da. Kung nga ro diso nga padaanan tayo dahil iti agusarbanti alkoholen agin nalaman no ito na kuhan kat agbugos alkohol kuno sang kat dagiti nakamirogro amin dito masinta ito iti beauty iti panagkampanya iti bukod tayo nga lugar Idol Joan. Okay. Damak pa lang manipot ti PNP Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Armen. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Bantay Balota 2025 midterm election. The RMN News special coverage. Thank you Idol Dennis Kadeta Adama.